minung pahnih kan vun sawm hna lai i hmai a ra chuak dingah Sung Sung pa le Tluanga nu hmai ah chuak dingah kan vun in sawm hna i Tluanga nu kan halmi cu daily schedule kan hal i Sung Sung pa bia kan halmi cu nan family ah zei bia nih dah an thawt cem hna i nan i ruah cem timi si. Ti bantukin Pathian nih a sunparnak ding caah ka chim lai dingmi vialte hi minung sinak in chambaunak zong um ko lai nain Pathian nih a sunparnak ding caah hmang hram ko seh timi kha hmasa te vun chim ka duh. Kai lawm tuk. Australia kan um hnu i khua kan sak hnu i kan sining te kha ka van chim ko la le. Tluangtluang pa hi keimah dam lo cungin rian kha ṭuan lo awk ṭhat lo ca rian farm ah kal tawn. Hawi dang tluk in holh ca thiam lo nain hei fonh ton chom khan mirang holh te kha hei thiam ve tikah farm ah kal tawn i anih kha zinglei 4 le a caan ahcun 4 na tho le 4 le cheu ti bantuk khan a tho le anih kha cu a kal cang le kei kha ka fale thlah ding ah khan zinglei nazi 7 a caan le 6 le cheu hna kan tho ve le ka fale kha ka timhtuah piak hna. Anmah zong an ti khawh tawk te khan rak ka tim le takhan sianginn ah ka thlah hna le zanlei an rak ṭin hnu khan a caan ah homework te an tuah kha tete khan sianginn lei herhmi tete khan tuah, rawl ka chuan pa in ka bawmh khawh tawk hna um si le kei kha cu cachimh kha cu ka hei thiam lo tikah zeimaw zeimaw homework nan nei maw hi ti bantuk tete kha ka ti khawh tawk te kha ka hei fial hna le tete khan ka fale kha tete khan ka hei zohkhenh hna le rawl ka hei chuang. A fawinak cun le kha te khan tluangtluang pa kha zan mui hrawnghrang khan rak tlung tawn i anih khi le a tlun hnu ah mi sawm vei si tikah khan a busy tuk le caan ah cun rawl kha ṭha ṭhin kan ei ṭi bal lo le rawl kan ei ṭi hi cu a bengbai lawng si tikhin kan hei um tawn hna le chungkhar ah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭi hawi dang bantukin chungkhar pumhnak hei ti bantuk te hna zong hi tuah kan duh ngai na a caan ah cun a re thei ve. Kei le midam lo ka si tikah chun nitlak ka fale ka thlah hna a caan ah a karlak ah zeimaw zeimaw herhmi tete ka tuah tikah ka tahri hna fak ve tikah cun tluangtluang pa van i mah na hin a caan ah cun zanria kan ei hi ka fale tu hi ka pek chung hna le a caan ah ani le kei rawl ei ka hngah caan ah hin nazi pakua le cheu hna kan ei tawn le kan khim bak khan kan it tawn le kan ciam mai caan hna ca ai ke ilo ngai ti bantuk khan kan si le ka chim duhmi cu Pathian Pathian nih hin kan nunnak lamthluan ah Pathian nih a kan hruai i Pathian sinah lawmhnak bia kan chim i midang bantukin caan van pek i chungkhar kha van i pumhmi zan chiar hi cu kan ti kho bak lo kha kan duh ngai ko na a caan zong nih a kan pe lo. A caan ah le amah le ti kho tuk chung khan midang tete cu ka rak kan zul cu bantuk kan si ti bantuk tete hna zong ka rian cung na zulh pah hna ka ti si tikah kanmah nupa hmene rawl kha ṭha ṭin kan ei ṭi kho tawn lo. Cun zarkhat ah hin punghman hi niruk ni zan paoh hi cu tuah peng si ti kha kan i manh caan ta hin kan tenh peng le chungkhar pumhnak te hi kan tuah i zei kan ti la ca chairman hei ti bantuk pumh hruaitu tete kha ka fale tete kha hleh cia khin kan hmang tawn le thlacam hi an thiam lo zongah mi sinah Pathian sinah lawmnak bia cutin nan chim la, Pathian nih rawl a kan pek, damnak a kan pek. Rianṭuan kan duh hmanh ah Pathian nih damnak kan pek lo ahcun rianṭuan khawh zong si lo caah Pathian sinah damnak kan pek mi lawmhnak bia nan chim lai ti bantuk tete kha tampi nan thiam lo hmanh ah kha bantuk tete kha chim khawh nan i zuam la kan ti. Ka fale tete khan khi leh cia te khan kan i tuah tawn hna le caan kan neih lawm tete khan kan hmang tawn le zarhchiar cu kha bantuk zong kha kan tuah kho tawn lo. Pathian hmai i pheh khi li kha chim awk khi a ṭhat lo ca ti kan sining cu Pathian hmai ah khan tu awk ṭhat lo ca tete khan kan um tawn i khi pakhat te kanmah bantukin nan si lo dingmi kha van in cah hna ka duh. Ma kha kha Facebook hi a paw le kha khan ho paoh nih Facebook a hman cio si. Hmanzia thiammi ca cun thil ṭha lawng te ka chuahpi ko. Kei zong kha Facebook Facebook an ti tikah khan zeihmanh ka sullam kha ka thei lo te khan ka hei um sawsawh ko le a hnu ah ka unau pawl khi chawnh khenh ka duh hna tikah khan an phone zong khan tlai ti lo, Facebook lawng te an rak ṭhut tikah khan chawnh ka duh hna tikah ka chawnh khawh hna lo tikah Facebook ah ka luh hau ve ka ti. Facebook khan an ṭhut le ṭhut lo ka rak bawh hna ka ta khan ka chawnh tawn hna le nikhat cu tluangtluang pa kha keimah kha a ka ṭha kai tinak si loin ti Keimah zong ka ṭhat lonak kha tampi ve chim ding kha asinain Facebook a ṭhat lonak te kan innchungkhar ca a ṭhat lonak te kha midang vialte nih khan rak i vai kanmah nupa hmang in Facebook a ṭhat lonak tete kha nan hmuh si ahcun rak i sum ve timi te kha van chim ka duh ca khan si le an kei kha ka unau pawl chon tu ah khan Facebook kai tuah i a caan ah an ṭhut lio te khan ka bawh tawn hna te khan ka chawnh hna. Khatlei ah ka nu hei te bantuk te hna phaisa kuatnak ding kong i ceihmainak ding ah khan ka bawh hna le te khan a ṭha lo khan ka chawnh hna kha tete khan kan ummi kha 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 ka hman khawh tawk si. Le a caan le ka hawikom ṭhing tete kha kei cu midam lo ka si tikah zei ka nu taktak hmanh nih phone he ka chawn kho lo. Asa nain Facebook i ka van hman hnu ah khan ka hawikom ṭhing tete kha ka van hmu hna khan kai lawm tuk. I ka nungak lio ah khan ka rak dam lo le thazaang ka rak nei lio i ka hawikom tete an si ti kha ka van hmuh tikah khan thazaang ka ngah ṭhan. Ka dam lo zong hi Pathian nih rak ka dawt lo si lo cu te ti tu khan ka ti a hlan i ka rak ṭhawn lio bantuk khin atu zong ka ṭhawng kho ṭan ti kha ka ṭhawn lio ka ti tikah phundang ka rel hlau lo nanmah tluk in ka ṭhawng lai lo nain keimah le ka si tawk tein ka dam lio caan ti kha ka van theih ṭhan tikah ka hawikom ṭhing tete ka van hmuhnak ka thazaang ka ngah ahcun pakhat takan ka chungkhat le zong ka chawnh khawh hna tikah a ṭhatnak te ka van hmuh le tete khan ka hei hmang le tluangtluang pa ha voi khat cu nang he na hawikom an tam le tadin tete zong he na ngah le ti le ka Facebook ka rak zoh lengmang le zoh hlah ka ti le ka hawi le ka rak chawnh lengmang hna le zeihmanh kha ṭhalo mi cu um lo nain khuamichi te Facebook a kau tikah a ṭha lo ka ti. Kei kha cu kai control kho deuh ti ning law ka herhmi te um ruangah ka timi si tikah ṭhathnemnak a ka chuahpi nain anih kha ṭhathnemnak kha a chuahpinak ka thei tuk lo. A caan ah takhan a van hman pah tawn tikah khan a ṭha lo hi kan ngol a hau ka ti. A lung ṭha lo khua ruat le a ngol a Facebook kha a phiat a voi hnihnak a phiat si le kha ka chim duhmi cu tluangtluang pa nih Facebook a hman tikah khan zei pipa khi a thil ṭhalonak cu a hmu tuk in a um cu um lo nain ṭhatnak a chuahpi lomi kha khi a Facebook nih khin ṭhatnak khi a chuahpi lo tikah khan um ko seh hna lam hnok na ṭhu le nang holh thiam na si tikah khatlei khatlei te an in chawnh bawmh hna an in hal duh tikah a caan te khi ti na zoh tikah caan a tlau men te khan ka ti. Amah zong nih khan a a sa ko a ti te te khan a hei um le ka chim duhmi cu aho paoh tu ni ah hin Facebook a ṭha lo ka tinak si lo sinain chungkhar nupa cio ah Facebook a hmangmi nih zei bantuk in Facebook nan hman ka cu Pathian le nanmah ai thei bik nan si la. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin kan ka lawng le kan mu kan ya lawng si loin kan nun taktak in Pathian nih in ihnak khaan chung kan um lio zongah zeitindah Facebook kan hman ning zong siseh, thil dangdang kan hman ning zong siseh le mah Pathian he kan pehtlaihnak zong siseh, chungkhar kan i hruainak zongah zeitin kan si ti kha Pathian le kanmah cio ai thei bik kan si ko lai ca khan keimah zong Facebook kong he khi zei kan ti la pehtlai khan thil ṭhalo kan tonmi te tikah a serious pi ka ca si lem lo, a ṭhathnemnak a um lomi te kha nanmah cung cio zongah a ṭhathnemnak a um lo na bu cun nan hman lo khi a ṭha ko ti khi khi ka sian nan herh caah khan zei ca ti cun nikhat te caan kan neihmi a sunglawi tuk. Ka dam lo hnu ah hin dam a sunlawi zia hi ka tei tuk ti ning law zeitipi khin chim awk he ka thei lo. Asinain ka van dam lo i a dammi hna kan hmuh hna i nan ṭhut sawsawmi ka hmuh tikah khin a pam tuk in ka thei le keimah khi zia ani dong a dam deuh le zei thla tuah hlei ti khin nan ka ti la. Asinain pakhat te share kan duhmi hna cu zeitindah Pathian sin i thazaang nan lak nan rak lak ve dingmi kha ka bia sauh deuh zong si le hong ka ngaithiam ko. Ka dam lo hnu in zeitindah Pathian bia in thazaang ka rak lak tiah cun atu ahcun a hlan ah ka rak dam lomi vialte kha mi vialte lakah mi vanchia bik ah ka rak ruah. Cun hawi hlei mi sual bik sualnak ruangah Pathian nih dan mi ah ka rak ruah. Asinain Pathian nih a ka dawt ve caah ka dam lonak kha Pathian dawtnak a ka hngalhternak tu ah rak cang le TV hi ka zoh le YouTube ah hin thawngṭha hi ka ngai. Le atuan kan siapa zong hi a phan i a thawngṭha hi zeitindah thazaang ka rak i lak la ka ti le zinglei ka fale ka thlah hnu hna pakhin ka lawi zok le zanlei tluang tluang pa ei dingmi ka chuan piak, ka fale an thil hermi thil suk ding veite pawl ka ka tuah di le kha hnu bak in TV hram ka to le thawngṭha ka ngai le cauk he bawl phen hen ka um le rawl ei ka thei lo, rawl ei ka thei lo le zanlei tluang tluang pa rak tlun ah hin na der viar cang, thawngṭha cu ma rak ngai ri a ti lo aw ka ti le kha kha ka chuan dih cang. kan lum piak la aw ka ti. Ka chim duhmi cu atu ah hin a hlan ah cun misual ka si zong ka rak i thei lo. Midang nak in mi ṭha bantuk ah ka ruah. A phung men in biaknak ah cun ka um ve. Zei kan ti la, zei bantuk dirhmun zong ka rak i thei lo. Asinain mi nih na sual ti ka hau lo, mi nih na chambau ti ka hau lo. Minung ka si, atu zong ah ka ṭha ka tinak si loin minung ka si tikah a caan ah cun ka ṭhat lonak zong kai philh caan a um, a ṭha bik kai ruah caan um ko la. Asinain Pathian bia thazaang ka van lak ve tikah atu a cheu nih cun na um har tuk maw tluang tluang nu ni chiar te in na um peng lan ka ti le um har ka thei ni mam lo. Cun chun ni a tlak man hi pakhat hmanh ka thei men ka thei man lo. A caan lam ah cu tluang tluang pa nih na ka dong lo le a ti le a caan ah khiti khin capo na ei ka seh tawn na tin kan don ko cu ka hei ti le tete khan kan hei um le ka chim duhmi cu keimah bantuk in midam lo hna nan um ve sual ahcun Pathian nih caan ṭha a ka pek ti tu khan rak i ruat u law atu ahcun Pathian dawtnak thawngin smart TV he bantuk phone zong kan nei dih hna le Pathian nih thluachuahnak kan pekmi phone ṭha ṭha le TV ṭha ṭha hi amah Pathian he kan i pehtlaihnak i a can ahcun kan zawt bu zong hin vawlei cung han ai lawm cem kan si. Kan zawt bu zong hin vawlei cung an rum cem kan si ko. Cucun pakhat te lei ah chim ṭhan ka duhmi cu phorhlawtnak ah cang hram hna seh, Pathian tu nih ka ngaithiam seh law ka chim sual mi ahcun ka fale hi ka dam lo tikah ka thin he tawi, ka minung sitnak in thin tawi chinchap ah ka fale hi cawnpiak zia he pakhat hmanh ka thiam lo, a hro tu in ka hro hna. Kan pa zong he banem zeitik hmanh ka chawn bal lo. Sihmanhsehlaw midang cu an fale ṭha tein an ṭhutpi hna, homework na tuah maw an ti hna, ṭha tein an ti khawh tuk an zohkhenh hna nain ka zohkhenh lo na bu hna bakin Pathian nih a ka dawt le atu ka fapa hi voi nga mi sinah cun chim a tlak lo. Asinain ka fa hi mine ka zohkhenh na ning hi minus hmanh ah tung ngia lawng te khan ai chap ding khan si nain Pathian nih a ka dawt le ka fapa hi an siangnak khan principal award kha voi ruk ma si set ai na la i an sia te nih khan caan van kan kuat i nan fa principal award a la le an ti le kan va kal ah an sia te nih bia an kan ruah hin nan fapa zia ṭha tuk an ti, cu bantuk in cu bantuk an ti han an mitthli bia an kan ruahmi ka hmuh tikah Bawipa nangmah dawtnak thawng lawng te si, kanmah lei ka zeihmanh ti thil ti khawhmi hi um hrimhrim lo e, ka pa nangmah thawng si ko ka ti. Pathian nih a kan dawtnak hi ka fapa le cung hna in ka hmuh. Ka fanu le zong hi mi thluk hawi an lo lo sinain tluang pa le keimah fa hi hiti ti an um hi zeitin min sing ha, kanmah zian hai i cawn hna si zei men lawng hnga timi ka ruah hin Pathian nih a rak kan dawt tuk timi te kha teti van khan pa zong ka duh. Cun sia pa zong hi zei kan ti la khi a thawng ṭha ka rak ngai ping mi si vei thazaang ka rak lak tuk. A sin zong lawmhnak bia kha van chim pa ka duh. Pathian cung zong kai lawm le chungkhar kong ah khan caan sau tuk ka van lak le nan dihlak hi ka rauh tuk cah khan ka ngaithiam mu law ka pelhnak ma cun Pathian zong nih ka ngaithiam seh, kai lawm tuk. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan ngei tette khannak zong a hmang, cun an innchungkhar khar i schedule an ngeih ning zong a chim, cun TV cun phone kan ngeihmi hman ning kong zongah ruahnak tampi a kan cheuh i cu pinah mizaw a si buin ihnak khaan chungah caan a hman ning le Pathian bia nih a hnemh ning kong a kan hrawmhmi cungah lawmhnak tampi kan ngei i thazaang tampi kan la cio ṭheo lai ti ka zumh i tucu Sung Sung pa nih a family i an i ruah cemmi bia le hla cheu ve ding ah kan vun sawm. Kai lawm. Chungkhar bia kan i ruahmi hi phun thum in ṭhen ka duh. Zeicaah tiah cun kan umnak hi ai dang lengmang mi si caah kan umnak hmun in bia ai ruahmi le ai chawnmi kan si caah Laitlang kan um chungah hin ka chung le sinah ka chim zungzalmi, ka fale cu ngakchia te an si, kan nu sinah ka chim zungzalmi cu lothlo thingphurmi kan si caah kum khat chung kan lothlawhnak le kan thingphurhnak ah pumpawcawm ding bak in rianṭuan le cawlcangh cucu cu zingzan kan i ruah cemmi le kan ṭuan cemmi a si. Cun Kawlram in Malaysia kan van i ṭhial tikah Malaysia chungkhar kum ruk bak kan um. Kan fale tete an ngakchiat tuk tikah an lung a dong lai ti kha ka phang i chungkhar ah kan i ruah cemmi le thazaang kan i pek cemmi cu lungdongh a ṭhat lonak a si. Thazaang kan chuah lai, kan ruahchannak in kan kal lai, Pathian sinah thla kan cam lai, kan duhnak a tling te hrimhrim lai. Nan lungdong hlah u, lungdonghnak nih a chuahpimi hi thihnak tiang dawh a si ti hi Malaysia kum ruk kan um chungah kan i cawnpiak cemmi a si. Australia kum nga kan um chungah kan i cawnpiak cemmi cu kan i ruah cemmi cu lawmhnak si. Kanmah thil ti khawhnak um lo, Pathian dawtnak si, Pathian lamhruainak si, Pathian thluachuah kan i lawm lai i a thluachuah hman thiam ka fale i zuam u. Nan nu le nan pa zong nih kan i zuam lai ti hi chungkhar bia kan i ruah cemmi si. A hlei in ka fale sinah caan kan i ka chimmi cu minung hi vawlei kan nun chungah huatu timi hi an um tawn. Sihmanhsehlaw huatu hi ahohmanh hua hna hlah u. An in huatnak hna kan dir ko u. An caah ṭhatnak nan tuah khawh lo hmanh ah ṭhat lonak cu tuah hrimhrim hlah u, san a tlai lo ti hi chungkhar ah kan i ruah cemmi si. Cun sungsung nu he rian ṭuan kan kal i motor chungah kan i ruah cemmi cu ani nih kham a tlau lo a ti, kei nih kham a tlau ka ti. Cu kong cu kan i ruah peng, atu tiang ah hin a ka ti peng zong ah hin kai thinlung ah hin nuamhnak tektek a um lo. A ruang cu zeidah si ti ahcun kan hnulei cawnpiaknak ah kan pa bik a simi Dr. Hre Kio nih khamhnak hi Pathian sinin lungmuah a tlau kho lo. Asinain minung nih kan thlau khawh. Zeicahtiah Judah Iscariot nih fiang tein a thlau. Israel mi hna nih minung tampi nih an thlau ti kha a kan cawnpiak. Kha hlan ah khan ka rak ruah lengmang mi cu khamhnak hi a tlau lo tiah Sungsung nu nih a ka ti lio zong ah hin ka rak chim zungzal mi cu a sin zong ka lehmi cu zeidah si tiah cun Pathian nih khamh ka si hnu bak ah hin keimah cu minung ka si caah thinlung ai thleng khomi ka si. Biaknak dang piah va lut sual ning law teh khamh ka si maw, ka ca a tlau lo maw tiah ka ti i cucu cu kan nupa in motor chungah kan el, a phi ngaingai kan chuah khawhmi cu um lo. Cucu chungkhar ah kan i ruah cemmi a si. Kai lawm.